Oh, man. It's going to have to be a three-parter. I thought it was going to just be 2 parts. It's going to have to be 3. It's too much. It's too many. I can't handle it all. We got together and we started praying. First, we gave thanks. That's the video you're about to see. It's like 5 to 7 or 8 different languages. So good. So good. All right. Are you ready? Are you ready for this? All right. Stay tuned because here it comes right now. Here it comes right now. Señor, te damos gracias por este día, Señor. Gracias, Señor, por todas tus bendiciones, Señor. Por nuestras familias, por nuestros amigos, por la gente con quien trabajamos, Señor. Gracias, Señor, porque tú eres bueno, porque tú nos amas, porque tú eres un Padre bueno, Señor. Porque tus misericordias son para siempre, Señor. Gracias, Señor, porque tú eres amoroso, Señor, cariñoso con nosotros, Señor. Te amamos, Señor, y te bendecimos en este día, Señor. Te damos gracias por todas las bendiciones que sean siempre para tu gloria. Siempre todo lo que hagamos sea para tu gloria. En el nombre de Jesús. Amén. नमस्कार, यीशु मसीह की जय। कुलुसिया 3:12 में लिखा है, क्योंकि तुम परमेश्वर के चुने हुए पवित्र और प्रियजन हो, इसीलिए सहानुभूति, दया, कोमलता, नम्रता और धीरज को धारण करो। Chineke anyị na-enye gị ekele taa. Anyị na-enye gị ekele maka onye Igbo. Anyị na-enye gị ekele maka ndụ anyị, ma ụmụazị, ma ihe niile emega anyị na-enye gị ekele. Chineke anyị na-ekele gị maka ndị nwunye anyị. Anyị na-ekele gị maka arụ anyị, ma arụ anyị dị ike. Ịbụ eze ndị eze. Ịbụ Chineke. O nwere onye dịka gị. Anyị na-enyekwa gị ekele. Jésus, de chacun de mes frères. Je te remercie, Seigneur Jésus, de prendre soin, Seigneur Jésus, de chaque famille, Seigneur Jésus, dans l'Église, Père. Je te remercie, Seigneur, de prendre soin de chaque communauté, Père. Je te remercie, Seigneur Jésus-Christ, de vouloir, Père, modeler l'Église, ton épouse, Seigneur Jésus. Seigneur, selon la vision que tu as, Seigneur, pour ton Église. Merci, Seigneur, Papa, pour cette grâce. Merci, Seigneur Jésus-Christ, de nous guider, Père. Chaque jour, Seigneur, chaque instant, Seigneur. Par ton esprit de sainteté, Seigneur. Par ton Esprit Saint, Seigneur. Merci, Seigneur, Seigneur, de nous donner la sagesse, Seigneur. Merci de nous donner l'intelligence, la connaissance, la réflexion, Seigneur. Pour marcher, Seigneur Jésus, comme toi tu veux. Pour être le sel de la terre, Seigneur. Pour être la lumière du monde, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus-Christ, Nazareth, par nos vies, Seigneur. De bénir, Seigneur Jésus, d'autres vies, Seigneur. Merci, Seigneur, de nous utiliser, Seigneur Jésus, après nous avoir modélés, Seigneur. Pour, Seigneur Jésus, atteindre les 4 coins de la terre, Seigneur. Et sauver, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, ceux qui n'ont pas encore reçu Christ dans leur vie comme Seigneur et Sauveur, Seigneur. Merci, Seigneur Jésus, de nous sauver. Merci, Seigneur Jésus-Christ, de nous modeler. Merci, Seigneur Jésus-Christ, de faire de nous, Seigneur Jésus, des disciples, Seigneur Jésus, sur cette terre. Merci, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, de faire en sorte, à travers nous, Seigneur Jésus, Seigneur, le monde te voit et toi, Seigneur. À travers nos actes, qu'il voie, Seigneur Jésus, ton amour. À travers, Seigneur Jésus, nos actions, qu'il voie, Seigneur Jésus, ta bonté. À travers, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, nos travaux, Seigneur, ou soit nos travails, Seigneur. Qu'il voie, Seigneur Jésus-Christ, tes miracles, Père. Seigneur Jésus, je te remercie. I got excited.